Октябрӗн 31-мӗшӗнче айӑплава пурнӑҫа кӗртекенсем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗпе тата йӗплӗ пралук леш енчи пурнӑҫпа паллаштарас тӗллевпе Шупашкарти пӗрремӗш следстви изоляторӗнче пресс-тур ирттерчӗҫ. Раҫҫейри паянхи куна пӗрремӗш следстви изоляторӗ чи кивӗ тӗрме шутланать. Шупашкарти следстви изоляторне 365 ҫул каялла 1648 ҫулта туса лартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Атӑл енчен кунта ҫӗр айӗнчен килекен ҫул та пулнӑ. Кайран ӑна хупланӑ. Ҫав ҫулпа Атӑл тӑрӑх илсе килекен каторжниксене тӗрмене илсе килнӗ. Вӗсене хула ҫыннисем ан курччӑр, халӑх ан шуйхантӑр тесе вӑрттӑн ҫулпа усӑ курнӑ. СИЗО территорине кӗресси те чылай вӑхӑт йышӑнать. Алӑк уҫӑлчӗ те изолятор территорине кӗретӗп теме ҫук. Малтан пропуск хатӗрлемелле, документсене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Решеткеллӗ пӗр алӑкран ярса пусатӑн, умра тепӗр решетке. Айӑпланӑ тата преступлени тунӑ тесе шутланӑ ҫынсемпе адвокатпа следовательсем курнӑҫлакан пӳлӗмсем тӗрмери пек мар. Юнашарах тӑвансемпе курса калаҫмалли пӳлӗмсем те пур. Икӗ енне хулӑн кантӑкпа уйӑрнӑ, вӗсем пӗр-пӗринпе телефонпа калаҫаҫҫӗ. Кунтах изоляторӑн ятарлӑ сотрудникӗ ларать. Наушник тӑхӑннӑскер айӑпланакансем тӗлпулӑва килнисемпе мӗн ҫинчен калаҫнине тӗплӗн итлет. Кунта колонири пек мар, суд кӗтекенсем отрядсенче мар, камерӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Сӑнчӑр ҫакнӑ йывӑр та тимӗр алӑк шалтӑртатса хупӑнать. Акӑ Чӗмпӗр хулинчен лекнӗ айӑпланакан Шупашкарти пӗрремӗш изолятора ырлать. Йӗплӗ пралук хуҫинче вӑл пӗрремӗш хут ҫеҫ мар иккен. Кунти ӗҫченсем айӑпланакансене кӳрентермеҫҫӗ. Пурӑнма пур услови те пур. Апат ҫителӗклӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Кашни кунах сехет ытла уҫӑ сывлӑша илсе тухаҫҫӗ тет. Эрнере пӗрре мунча кӗртеҫҫӗ. Тумтире айӑпланакансем хӑйсемех ҫӑваҫҫӗ. Ҫакӑнтах мунча ҫумӗнчи прачечнӑйра. Кунта пурнӑҫ ирӗклӗ мар. Айӑпланаканӑн кашни утӑмне тӗрме ӗҫченӗсем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Следстви изоляторӗнче кӗлӗ тумалли ятарлӑ пӳлӗм те пур. Ӑна темиҫе ҫул каялла Варнава митрополит хӑй килсе сӑвапланӑ. Пӳлӗм пысӑках мар. Анчах сӑхсӑхмалӑх вырӑн тата турӑшсем пур. Ирӗкре чух, тен, нумайӑшӗ чиркӳ пирки аса та илмен пуль. Кунта вара халӗ айӑпланакансем тӗне кӗме те пуҫланӑ ӗнтӗ. Преступлени тунӑ ҫыннӑн кашнийӗн психологийӗ тӗрлӗрен. Вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлени ҫеҫ мар, йывӑрлӑха лекнисене чӑн-чӑн пулӑшу пама пӗлмелле. Тӗрмере ларакансем валли библиотека та пур. Кунран-кун тухакан ҫӗнӗ хаҫатсемпе те паллашаҫҫӗ. Медпунктра та пултӑмӑр. Кунта хӗрарӑмсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пӗччен хӑвармаҫҫӗ, хурал яланах пур. Айӑпланакан кунта лексен тухтӑрсем унӑн сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Кунтах шӑл сипленмелли пӳлӗм. Изоляторта апатланма, хаҫат-журнал вулама, медицина пулӑшӑвӗ илме йӑлтах тӳлевсӗр. Условисем меллӗ. Анчах ҫемье ӑшшине, ирӗклӗхе ҫитекенни нимӗн те ҫук. Тӗрмере ӗҫлекенсене кунта вӑй хума, паллах, ҫӑмӑл мар. Айӑпланакансенчен темӗн те кӗтме пулать. Чӑтӑмлӑхсӑр пуҫне пысӑк тимлӗх те кирлӗ. Следстви изоляторӗнче ӗҫлекенсене уяв ячӗпе саламлатпӑр. Малашне те хӑвӑрӑн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.